The past governor of Kogi State, Yahaya Bello, wey thief money, carry money go dey pay children school fee. Money wey you suppose use develop the state, you use am go dey pay children school fees. From belle till they graduate, you don pay am in advance. EFCC don dey follow am. Una know the case now. EFCC don dey follow am since. Oga, come and answer to this crime. Come o, come o, come o. E first tell EFCC say make dem find am come im village, come interrogate am. Say e no get any business to come their office. So he's bigger than the law. That's what it means. Dem go im house, make dem go arrest am. The governor wey him put inside Kogi State, Ododo, Ododo come carry am comot. Nobody don see Yahaya Bello till now. Ngwanu, na your trial inside court, because you must be tried. They don file their whatever petition against inside court. The trial don start. Oga, appear now. You say no, you no go appear. Now you dey write to Chief Judge of the Federation. You are writing to the CJ, the Chief Judge, the Chief Judge of the Federation. You are writing to him now, the CJ. Say make dem transfer your case come your home state, Kogi. Say na there they for get jurisdiction to try you. Say na there you want make dem try you. Yahaya Bello. See am now. This particular one wey happen now, e don prove EFCC chairman right. That time wey e come and talk say Yahaya Bello say make dem come interrogate am for im village, say e no go come their office. This particular one wey Yahaya Bello do now, e don prove that man right by saying make dem carry im case comot am from Abuja here, carry am dey come Kogi, come try am for Kogi. Case settled. Me no be like say I dey talk too much. Make una see as they take talk am. When we come back, make we analyze. Ngwa, watch. The immediate past governor of Kogi State, Yahaya Bello, has written a letter to the Chief Judge of the Federal High Court, Abuja, Justice John Tsoho, pleading to be allowed to face his trial in Kogi State. The former governor, who is facing a 19-count charge, in the letter through his team of lawyers, maintained that only the Lokoja Division of the High Court has the territorial jurisdiction to entertain the allegations against him by the Economic and Financial Crimes Commission. At the resumed proceeding earlier today, Mr. Bello failed to appear before the court to enter his plea to the charge against him. However, a lawyer that announced appearance for him, Adeola Adedipe, brought the attention of the trial judge, Justice Nwite, to the letter his client wrote to the chief judge. The EFCC, through its counsel, Kemi Pinheiro, urged the court to compel the defense lawyer to explain why the defendant was not in court, despite an undertaking he made on the 13th of June to ensure his presence in court for arraignment. You hear am? Say transfer it to my home state. Na there una go try me. That is where we have territorial jurisdiction. E dey speak English. See, this Kogi sef wey you dey, well, okay, the governor, you want to stay under the shadow of the governor. Make dem cover you well. Because when you be leave office now, to comot from government house, e no gree you. Your people be dey wait for you now, make you come out so that they go treat your fuck up. You no gree come out o. You lock up yourself there. Na so you want to lock up yourself now. Because I come dey wonder say this Edo State, this Kogi wey dey say make dem come, any small thing, say make dem find you, call your place for inside Edo. Your people no even like you. If dem catch you, they go beat you. They go maim you. They no like you at all. You dey get me? They don't like you. So na because you dey hide inside government house, so that no hand go touch you. Na why any small thing say make dem carry you, make dem find you come. See, people wey dey talk this kind thing wey dey talk, na people wey work for their state. Wey be say if anybody find them come, their people go protect them. But you now, why you dey talk am be say you no even get freedom inside your own state? Why you dey talk am be say you are inside the government and they dey shield you for there? If e sure you, come out now, come and meet your people. At least an ex-governor should be a friend to his people. Come out, mingle, talk to your people. You understand? Address the issues affecting Kogi State. Come out, have press release. A ga-akọkpọ gị anya. Ị ga-eti anya m anya m o. They go beat you wetin no good. Na why you dey hide? You dey tell the law say make the law find you, come your place, come try you. And all this rubbish dey happen, everybody keep quiet o. Nobody dey talk because na APC. Everybody keep quiet. Yahaya Bello, how old are you? Eh? Because you manage enter office at an early stage, you now feel that you're bigger than the law. You dey tell the law, make the law fly you come your house, come try you. What audacity? What audacity? Person wey una don declare wanted, go grab am, una dey do like say una no know where e dey. If una no know where e dey, make una use juju find am. Blow juju, juju go find, go drag am from there where e dey, carry am come outside. Una dey do like say una no know, una no know where Yahaya Bello dey. See the challenge now. First of all, e tell una, EFCC, say make una come interrogate am for im village. Now make dem move case from Abuja here, come meet am for Kogi State. Na him dey decide now where dem go try am. Na him go decide as the matter go take go. E dey give una directives. Well, now una give am the level wey you use dey talk now. Anyhow wey e be, even the judiciary is bastardized. I won't be surprised if tomorrow now they say, "Hey, well, they have moved this case to his hometown." In fact, in village. In fact, for inside in parlor now where they try him. I won't be surprised because anything goes with the Nigerian judiciary. I come in peace. I go see una later, I beg. For centuries, the Ijele has been a revered masquerade in Igboland, a predominant tribe in southern Nigeria. The Ijele is a grand spectacle that commands respect, awe, and celebration. Today, Innoson Vehicles brings you the Ijele in a new form. A majestic, robust, and monolithic pickup truck designed to leave an indelible mark in the annals of automotive history. Ndị obodo, ọ bụ gịnị na-atụ IPS Ijele nọ n'ọgbọ Innoson Vehicles, obodo ekweligo, mmọnwụ nọ n'ọgbọ. Ijele don enter, see the mmepe ego. Innoson Vehicles, Africa ekweligo, Ijele nọ n'ọgbọ. The Innoson Ijele is equipped with a powerful 3.0L turbo engine and 4WD to conquer any terrain with ease. Make way for the Innoson Ijele, Innoson vehicle, the pride of African roads.